Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Тыхон структурӕты къухдариуӕггӕнджытӕ хыгъдтӕ радтой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. Дзырд цыд уголовон хъуыддӕгты фӕдыл фӕдагурӕн куыстытыл дӕр. Президент ӕрвылкъуырион ӕмбырд ауагъта районты сӕргълӕуджытӕн. Дзырд цыд цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Райсом концерт равдисдзӕн паддзахадон ансамбль «Симд». Абон уал сын уагъд ӕрцыд репетици. Президент Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд тыхон структурӕты сӕргълӕуджыты ӕмбырд. Дзырд цыд резонансон уголовон хъуыддӕгты фӕдагурӕн куысты, ӕвзӕрстыты хӕдразмӕ паспорттӕ дӕттыны закондзинад, афтӕ ма дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыцы фарстатыл. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розайы репортажы. Генералон прокуратура кӕронмӕ фӕцис республикӕйы ӕмбӕстаг Куымӕридтаты Сӕрмӕты амарыны ӕмӕ Уалыты Владиславы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн зиан ӕрхӕссыны фӕдыл дыууӕ уголовон хъуыддагыл куыст. По двум резонансным уголовным делам, которые были совершены, это по покушению на убийство гражданина Валиева. Нами следственные действия окончены, он наконец-то допрошен, и в течение вот этой недели дело будет направлено в суд. Уголовное дело по факту нанесения тяжких телесных повреждений гражданину Кумарит, повлекшей смерть, также все следственные действия окончены. В течение вот этой недели ознакомиться с материалом уголовного дела, оно тоже также будет направлено в суд. Цалдӕр куыстуаты хӕдзарадон финансон архайды басгӕрстыты рӕстӕджы контролон нымайӕн палата рабӕрӕг кодта финансон фӕрӕзты адавыны цаутӕ. Уыдон нымӕцы паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой дӕр. По факту завышения стоимости битума на 56 миллионов рублей. И второй эпизод – это необоснованное списание также битума на сумму 3 миллиона 600 тысяч рублей. Ни один объект, на котором ГУП «Дорэкспострой» в соответствии с инвестпрограммой проводили работы, не исследован. Соответствующие указания мы дали, направили письмо в контрольно-счетную палату, но при этом мы опять в ходе следствия будем терять время. Фӕткхалӕн цаутӕ бӕлвырд ӕрцыд арӕзтадон ӕрмӕджыты заводы архайды дӕр, афтӕ ма иу уголовон хъуыддаг баконд ӕрцыд паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы раздӕры директоры ныхмӕ дӕр. Генералон прокуратурӕйы ӕмӕ контролон нымайӕн палатӕйы хӕхтӕм байхъусыны фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг карзӕй банысан кодта, контролон нымайӕн палатӕ басгӕрстытӕ ӕппӕт гуырахстӕй кӕй нӕ кӕны, уый фӕстиуӕгӕн ныффӕстиат вӕййынц басгӕрстыты мадзӕлттӕ ӕмӕ уголовон хъуыддаджы фӕдагуырд кӕронмӕ бакӕныны куыстытӕ. Когда представляются документы контрольно-счетной палаты в Генеральную прокуратуру, они бывают вынуждены дополнительно сами проводить это еще не в рамках уголовного дела. Фактически они еще такое же время теряют на то, что должны были сделать вы. Затягиваем, затягиваем. Что тут затягивать? Все на поверхности, когда человек читает, все ясно. Надо задокументировать и привлекать всех к ответственности, ну, в конце до конца. На каждом совещании говорим об одном и том же. Делайте выводы, пока выводы не начал делать я. Одна проверка, вторая, третья, одни проверки, результатов никаких нет. Стыр куыст бакондӕуыд ӕвзӕрстыты хӕдразмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы паспорттӕ раттыны закъондзинады сбӕрӕг кӕныны фӕдыл дӕр. Большая проблема это то, что эти граждане не обращались в комиссию по предоставлению гражданства. В этой комиссии этих сведений нет. Мидхъуыддӕгты министр радзырдта хыгъдон периоды фӕткхалӕн цауты ӕмбырдуат. Сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ наркотикон ӕмӕ психотропон буарадтӕй пайда кӕныны рабӕрӕггонд факттӕм. Гаглойты Алан бахӕс кодта наркотикон буарадты парахат кӕныны ныхмӕ куыст фӕтыхджындӕр кӕнын. Специально с собой взял оперативную сводку. Метадон, марихуана, габалин. Надо усилить работу в этом направлении, причем очень серьезно. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг хыгъд радта йӕ ведомствӕйы куысты фӕдыл. Уый фехъусын кодта, уӕрӕсейаг коллегӕтӕм кӕй арвыстой ирвӕзынгӕнӕг ведомствӕйы кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ. По заработной плате нами пересланы вся документация. Мы единственно ждем, нам сообщат день подписания договора и потом я уже выйду, наверное. Президент юстицийы министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой не мбӕстӕгтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдон кредиттӕ ӕмӕ иварты фӕдыл фиддонтӕ фидыны ӕмгъуыд фӕфӕстӕдӕр кӕныны фарстыл. Из тех военнослужащих, которые сегодня находятся на Донбассе, у многих есть кредиты, многих штрафуют. Вот надо проработать вопрос, чтобы хотя бы на тот период переговорить с председателями банков и как-то на этот период, чтобы не беспокоили приставы Министерства юстиции этих военнослужащих. Ӕмбырды рӕстӕджы ма Гаглойты Алан ӕрдзырдта, дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыцы фарстыл. Президент ӕрдомдта ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕй, цӕмӕй ацы хъуыддаджы фӕдыл бакусой кӕронмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, иу адӕймагӕн йӕ бон кӕй нӕу цалдӕр куысты бынат ахсын, уый ӕмрӕстӕджы та бирӕтӕн сӕ бон нӕу иу куысты бынаты ссарын дӕр. Проведите совещание по вопросу совместителей. Пусть каждый добровольно выбирает сам, где остается и где желает работать или служить. Шӕмӕй та тыхмийӕ ма рашӕуы. Ӕртӕ ран, цыппар ран ничиуал кусджын. Цыппар ран чи кусы дыууӕ ранӕй йӕ куыст куы ныууазӕд, уӕнгӕй дыууӕ лӕг басӕвджимӕ сывӕллӕттӕ мыздуӕттӕ райсджын. Этот вопрос мы должны довести до конца. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмбырды хайадисджыты хъусдард аздӕхта, хицӕн хуызты хӕрдзтӕн республикӕйы бюджеты фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕй, уымӕ. Фыдӕбоны совещанийы дӕр сӕ фӕрсынмӕ нӕ районты. Хосты хсӕнӕм исы, цӕмӕй хостӕ балхӕнӕм, нӕй. Рынчынты иу рынчын сывӕллон арвитӕм хос кӕнынмӕ. Уыцы ӕхсатӕ кӕд уӕвӕнч азы дӕргъы, уыдон сты, иу сом дӕр нӕй. Алан Юрьевич, мӕ бон парламенты слӕудыс, мӕнӕ хса дӕр ис, алцы дӕр нӕм ис. Кӕм ис ӕхса, мӕнӕ сӕ фӕрсын. КГБ-йӕн, Госохранайӕн, МВД-йӕн се хсатӕ цы сӕмӕ исӕм фӕстӕмӕ, районты ӕхса сӕмӕ исӕм. Сӕмӕй рынчын адӕмӕн хос балхӕнӕм, ӕхса нӕм нӕй иу сом. Ӕрфыстой базырдтытӕ, договортӕ ӕрфыстой. Сӕ хабӕрттӕ нӕ арызтой, сӕ базырдтытӕ. Мӕ ӕхса 122 миллион нал ӕрцыди. Мӕ кӕд исты журыс, уӕд ӕй зӕгъ. Куыд у афтӕ? Ма бон районты дӕр афтӕ, больницы афтӕ, указание президента. Какое указание президента? Это не выплатить заработную плату, что ли? Указание президента соблюдать все договоренности и их исполнять. Мы уже договоренности, еще в прошлом году надо было вот исполнить. Мӕнӕ, разберемся, и каждый пусть ответит. Ӕмбырды ма паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмӕ арӕнгӕрон службӕйы къухдариуӕгад хыгъдтӕ радтой арӕны уавӕры фӕдыл. Банысан ӕрцыд, уавӕр стабилон кӕй у, уый. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан ӕрвылкъуырион ӕмбырд ауагъта районты сӕргълӕуджытӕн. Ӕмбырды ма хайад райстой арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард, автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Элзарты Константин, афтӕ ма паддзахадон унитарон куыстуӕттӕ Водоканал ӕмӕ Энергоресурсы сӕргълӕуджытӕ. Дзырд цыд къорд актуалон фарстыл. Фыццаджыдӕр уал къухдариуӕггӕнджытӕ хыгъдтӕ радтой сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Ӕрвылкъуырион хицауады ӕмбырды дзырд цыд иууыл актуалондӕр ӕмӕ проблемондӕр фарстытыл. Фыццаджыдӕр къухдариуӕггӕнджытӕ хыгъдтӕ радтой къуырийы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Цхинвалы уынгтыл цы дзыхъхъытӕ уыд, уыдоныл куыста горӕты администраци. Сметон документацимӕ цы куыстытӕ хаст ӕрцыд, уыдон иууылдӕр фесты арӕзт. Президент Гаглойты Алан ӕрдзырдта Згъудеры уӕлмӕрды уавӕрыл. Уым сырӕзт цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырӕтты обӕуттӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта уӕлмӕрд ӕвӕстиатӕй ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Я дал поручение, они уже занимаются им. Кусынчыл. Горӕты администрацимӕ ма арӕх бахъаст кӕнынц дзӕгъӕл фос горӕты уынгты кӕй хизынц, уый фӕдыл. Уӕлдай тынгдӕр хъыгдарынц Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрджытӕ. Администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ профилактикон беседӕтӕ фӕкӕны фосы хицӕуттимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма горӕты администрацийӕн бахӕс кодта дзӕгъӕл куыйты фарст аскъуыддзаг кӕнын дӕр. Цхинвалы районы сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу у зымӕгмӕ хъӕуты фӕндӕгтӕ бацӕттӕ кӕнын. Цалдӕр фадыджы куыстытӕ фӕхӕццӕ кӕнынц кӕронмӕ. Бӕзаты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ма цадӕггай скъуыддзаггонд цӕуы хъӕуты цӕрджыты донӕй сифтонг кӕныны фарст. Студийы фӕндаг хабар бакодтам, ӕмӕ уыдон сарӕзтам Багаты хъӕмӕ, уыдон дӕр 10 аст кодтой, иу аст хӕсӕвӕсты. Сӕм ссывӕдис, уыдон ын систам, ссыгъдӕг сын кодтон, калцутӕ сын сластам. Ленингоры. районы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион ӕрдзырдта дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдон фӕдыл фарстыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕтӕ не мбарынц сӕ куысты бынӕттӕ ссӕрибар кӕныны домӕн. Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ ӕрбӕстон кӕной дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдоны фарст ӕмӕ сӕрибар кӕнын райдайут цы штатыл сты, уыдонӕй ӕмӕ къухдариуӕггӕнджыты бынӕттӕй. Алкӕй дӕр сӕ бафӕдзӕхсут. Мӕ равзар, афтӕ нӕу мӕ кӕйдӕр рудӕн хъуырӕн. Фӕлӕ ртӕронмӕ сыппаргайрон нӕ баззайдзысты, мӕнӕ уиджени афтӕ. Мӕ сын сӕхицӕн хорзӕй иу хатт зӕгъут. Кӕдӕй ӕвзарыс дӕхӕдӕг, уӕдӕй равзар, кӕннод ӕй скъуыддзаг кӕнджыстӕм мах. Де мбалы закъонмӕ гӕххӕттытӕм гӕсгӕ афтӕмӕй, цӕмӕй судты ма разыбасу кӕна. Дзауы районы сӕргълӕууӕг радзырдта цӕрджыты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Знауыры районы проблемон у Арчнеты хъӕуы доны цухдзинады проблемӕ. Специалисттӕ банысан кодтой, фарст аскъуыддзаг кӕныны иунӕг фӕрӕз кӕй у дон ӕмбырдгӕнӕнтӕ сывӕрын. Гаглойты Алан ма бацагайдта паддзахадон бюджеты фӕдыл фарстмӕ дӕр. 2005 азмӕ фароны онг ӕрцыдысты соглашенитӕ фыст, кӕдоныл йӕ къух ӕрфыста Бибылты Анатоли Ильяйы фырт ӕмӕ Бекъойты Геннади Барисы фырт, хицауады хистӕр. Мӕ дӕ къух куы ӕрфыссай, уӕд ма йӕ хъӕуы аразын дӕр. Мӕ договормӕ соглашение афтӕ фыст у, ӕмӕ дӕ къух цӕуыл ӕрфыстай, уый куыннӕ аразай, уӕд дын ӕхсӕнал дӕттӕм. Адӕммӕ информаци нӕй, мӕ сӕм куыд кӕсы, зоныс? Афтӕ сӕм кӕсы, мӕнӕ сбадтыстӕм, мӕ ничи ницы аразы. Хсарджы ис алцыдӕр, джис куы сӕ фӕрсы. Кӕд уым журы цы хсарджы ис, уӕд ӕй давай рахӕсс, кӕдджынӕй ӕддӕ давай адӕмӕн зӕгъ. Ми адӕм зонӕт, нӕ хсӕй дӕр кӕй ӕрхуӕм, нӕ кӕй бакӕнджыстӕм, уӕддӕр нӕ проблемӕты. Вот ӕви у главный. Горӕт Къуайсы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан радзырдта бирӕфатерон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл кӕй кусынц. Ивынц бахизӕнты дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Афтӕ ма пъланмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуы сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ ӕмӕ скъолайы. Ивынц доны хӕтӕлтӕ дӕр. Просто чисто юридически ничего нам физмат уставнын нӕй горӕт. Вроде бы горӕт радтой, фӕлӕ гӕххӕтты нӕй. Нӕнын устави, нӕнын положение мӕ сӕйрагдӕр документтӕ уыдон сты мӕнӕ. Ничего не озмӕлы. Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй юристимӕ Къуайсайы устав ӕмӕ уагӕвӕрдыл бакусой. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ сӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Елдзарты Константин хыгъд радта Ерцъо-Синагурмӕ фӕндаг сцалцӕг кӕныны куыстытӕ сӕ тӕмӕны кӕй сты, уый фӕдыл. Проектмӕ гӕсгӕ капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты фӕндаджы дыууын километры, ныппырх кӕндзысты дыууӕ зӕронд хиды ӕмӕ сӕ ногӕй сараздзысты. Афтӕ ма пъланмӕ гӕсгӕ фӕндӕгты ӕмбӕлон уагыл дарыны фӕдыл куыстытӕ. Куыд ӕрвылхатт, афтӕ та приоритеты ис Транскамы фӕндаг. Елдзарты фырт ма фехъусын кодта, ӕввахс рӕстӕджы кӕй ӕрӕвналдзысты зӕронд хид аразынмӕ дӕр. Определились с подрядной организацией, которая будет проводить эти работы по сваям. Обещают через 10 дней уже привести всю свою технику и быть готовыми к работе. Хиды арӕзтад цӕрджытӕм ӕмхуызон реакци нӕ сӕвзӕрын кодта. Иутӕ дзурынц, цӕмӕй ног хид саразой, иннӕтӕ та фӕндыд, цӕмӕй реставрацигонд ӕрцӕуа. Афтӕмӕй та экспертты уынаффӕмӕ гӕсгӕ хидӕн реставраци гӕнӕн нӕй. Абон хидастӕу куы слӕууай мӕ уырдыгӕй хъӕрӕй куы журай, уӕд хъуамӕ цӕмӕй райдауай журын, уый уын зӕгъон. Хъуамӕ райдауай журын уымӕй, мӕ хӕсы фарстатӕ кӕсы аз аскъуыддзаг сты. Два года назад. Дыууӕ азы размӕ. Мӕ дыууӕ азы азы размӕ фарста куы скъуыддзаг кодтой, бынат куы агуырдтой, бынат куы ссардтой, значит, ууыл ӕхца бахарз ис. Экспертизӕйыл ӕхца бахарз ис. Подрядчик снысан кодтой. 13 миллион авансовый платеж тасыдысты. Куыстытӕ хъуамӕ сӕуиккой уже хидыл. Мӕ сӕ прокуратурӕйы уылты ӕхца бахарз кодтой. Сӕуыл уый бӕрӕг нӕу. Мӕ сӕ прокуратурӕйы уылты фӕстӕмӕ здахын абоны хсӕв. Чи сӕ бахарз кодта, уыдонӕй. Сӕмӕй кӕд аразинаг у, уӕд ӕй саразӕм. Мӕ уыдӕттӕ сӕ ӕз никӕмӕй хъусын. Херын ашы хид куыннӕ саразӕм, уӕд уыцы хсӕн ничи аррадджын. Уый алчидӕр ӕмбары. Кӕд искӕмӕн йӕ бон у йемӕ афтӕ зӕгъы, кӕд афтӕ рабӕрӕг уа, адонӕй мӕхи хсӕй сарадджын, давай ныууазӕм ӕй. Фӕлӕ сом куы робӕрӕг уомӕ, сӕгӕй дӕр аваринимӕ пырх кӕнинаг у. Ӕхсат арызт не рцыди, ӕхсатӕ фӕстӕмӕ аздӕхтам. Фӕстӕмӕ та фыццаг ӕвдон журджысты мӕнӕн, дӕ рӕстӕг уыди мӕ уд байхъуыстай мӕ, нӕ сарызтай мӕ, нӕ бӕззыс. Гаглойты Алан бахӕс кодта ӕппӕт фарстытыл дӕр бакусын ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын. Два хитчевджени, и где будет вот для легкового и легкого грузового транспорта ну, капитальный ремонт Чевджени, и на тот день уже именно больше груз стоит, там и тот день, да, да. И для района тоже улица протяжена на 3 с чем-то километров. И там тоже удобно людям будет. Медали чишер бузолы удунадер ничего. То есть Пырх кӕныны хъуыдыйыл куыд уаиккам. Уӕд жауап хиддӕр нчон ныпырх кӕнӕн. Афтӕ гъӕлыс не ныпырх кодтаиккам, фӕлӕ хъуыддаг сӕ мидӕг изоныс. Нӕдӕр джы хсотӕй ныма хорз, нӕдӕр джы проекттис ныма, нӕдӕр ӕхсасты выделенный. Ма бон мӕнӕн фадат ис, цӕмӕй хиддӕр бахъахъ кӕнон. Ӕндӕр рон дӕр равзарӕм, проект дӕр куыд ӕмбӕлы, ме аразгӕ дӕр скӕнӕм. Биазырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Тъехты Джони, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон 90 азы сӕххӕст Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕсчъылдымы ветеран Уалыты Лидияйыл. Йӕ райгуырӕн боны цытӕн ын раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Лидия йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта медицинӕйӕн. Юбиляр йӕ царды тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕйӕн. Абон йӕ юбилей нысан кӕны фӕсчъылдымы ветеран Советон Гуырдзыстоны сгуыхт дохтыр Уалаты Лидия. Йӕ гуырӕн бон нысан кӕны йе ввахс адӕмимӕ. Ис ын фондз чызджы, 12 хъӕбулы хъӕбул ӕмӕ дыууӕ та хъӕбулы хъӕбулы хъӕбултӕ. Ветеранӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты президент администраци ӕмӕ ветеранты цӕдисӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй Уалаты Лидияйӕн ӕрбахастой дидинджыты баст. Президент ӕрбарвыста. Спасибо большое ему большое. Алан Эдуардович мӕдеш ӕмӕ мӕ наша рӕсугъд Да, рӕсугъд усан рӕсугъд Арфӕйы ныхӕстӕ нырвиты. Арфӕйы ныхӕстӕ нырвиты. Спасибо, спасибо большое. Лидия Спиридоны чызгыл сӕххӕст 90 азы. Йӕ кармӕ нӕкӕсгӕ у уӕнгрог, иудадзыгдӕр вӕййы хорз зӕрдӕйы равгыл. Йӕхи хаты хорз ӕмӕ йын ветеранты цӕдисӕй цы арфӕйы фыстӕг ӕрбахастой, уый дӕр бакаст ӕнӕкӕсӕн цӕстытӕй. Совет ветеранов Республики Южная Осетия сердечно поздравляет вас с 90-летием со дня рождения. Желаем вам крепкого здоровья, семейного благополучия и активного долголетия. Лидияйӕн йӕ хъысмӕт уыд уӕззау, йӕхи йыл бавзӕрста хӕстон рӕстӕджы уӕззаудзинӕдтӕ, фӕлӕ никуы тарст зындзинӕдтӕй, уырныдта йӕ фидӕн хуыздӕр кӕй уыдзӕн. Ныр зындзинӕдтӕ фӕстийӕ куы аззадысты, уӕд йӕ уазджытӕн сӕрыстырӕй дзуры йӕ цот ӕмӕ уыдон цоты тыххӕй. Мӕ ахӕм внуктӕй дыууӕ метры дӕргъӕн. Дӕ хуызӕттӕ, дӕ хуызӕттӕ, Мураттӕн истӕ, дӕ хуызӕттӕ. Махай рахаста ГМИ-йӕ. Он в ГМИ на пятом курсе, значит, ну сколько, я не знаю, на каком последний курс был. Ӕмӕ дын Фӕсӕмыч проспекты Руслан рагӕпп Лӕппу, фӕлӕ фӕлӕ, хайдам кайны. А Руслан и мой брат Эдуард Спиридонович Валиев, как родные братья были. Тынг дружба сын Хайдам мӕнӕ мӕ друга фыдкуы уӕдта мӕ кӕдӕм фӕхӕссыс. Видам мӕ прадеду. Хайен Жюре. Да, тогда пошли сфотографируемся. И вот они сфотографировались там же после парада. Руслан нам принес эту фотографию. Уалыты Лидия райгуырд ӕмӕ цард Хуссар Ирыстоны, куыста йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Хъорнисы хъӕуы йе стыр мадимӕ фыхта дзул, ӕххуыс ын кодта бийынӕн, быдырты ӕмбырд кодта мӕнӕуы ӕфсиртӕ. У него было очень тяжелое детство. Они остались четверо детей без отца. Отец у него умер в Севастополе в 42 года, был подполковником и на Сапун-горе погиб. И они настолько, мама, вот бабушка моя, им вот дала вот этот посыл жизни, что они должны всю жизнь быть рядом друг с другом, учиться и развиваться, и вот это они все пронесли. У нее было очень тяжелое, голодное детство, но стремление выучиться было у всех. Поэтому она добивалась всего сама и всегда работала. И еще я хочу отметить такой вот, такой момент. Суббота-воскресенье для всех был отдых, а для мамы нет, потому что она из Курниси сама родом. И вот все люди, которым нужна была помощь, в субботу-воскресенье с утра у нас открывались двери. Кому какое-то лекарство. Мама все время всем шла навстречу. Кого в больницу уложить, кому что-то заявление написать. Люди, ну, в основном были неграмотные, но вся ее родня и все односельчане. И никогда она никому не отказала. И все время нам говорила одно. Мӕгуыр лӕгӕн. Алы хатт баххуыс кӕнут. И вот мы тоже это несем и стараемся как бы подражать маме в этом, потому что добро, когда ты отдаешь, оно к тебе возвращается. Поэтому я всех призываю в наше тяжелое время быть добры друг другу и желаю всем крепкого здоровья и мира на сегодняшний день. Это самое главное. Уалыты Лидия скъола фӕцис сызгъӕрин майданыл. Ӕнтыстджынӕй каст фӕцис уӕлдӕр медицинон ахуыргӕнӕндон дӕр. Куыста терапевтӕй, стӕй та Къуайсайы медицинон-санитарон фадыджы. Уый фӕстӕ та сӕйраг дохтырӕй. Ӕнӕниздзинады къабазӕн снывонд кодта йӕ цардӕй 67 азы. Ӕмӕ цыфӕнды фадыджы дӕр куы куыстаид, уӕддӕр ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кодта йӕ хӕстӕ. 2 года назад, как она перестала работать, и то по нашему наставлению, так как пошел ковид по стране, и мы ей запретили. Но для нее это было большим стрессом, потому что она без работы не может. Вот. Но сейчас она занята в Совете ветеранов. Вот они как раз пришли ее поздравить. И я благодарна всем тем, кто вспомнил мою маму, которые и из администрации президента, и с телевидения, и с редакции. Всех-всех благодарю за то, что отметили и не забыли про маму. Лидия у фыццаг категорийы дохтыр. Уый у куысты ветеран. Ӕртӕ хатты ӕвзӕрст ӕрцыд горӕты советы депутатӕй. Хъаруджын сылгоймаг схъомыл кодта аккаг хъӕбултӕ. Йӕ дыууӕ чызджы равзӕрстой дохтыры дӕсныйӕдтӕ. Иннӕтӕ дӕр равзӕрстой ахсджиаг професситӕ. У меня сестра старшая, она полковник медицинской службы, она военный хирург, которая 10 лет, значит, она прослужила в Чечне в те времена, которая вела тяжелейшие операции в землянках, которая была ранена, у нее была контузия. Все вынесла, все выдержала и сейчас тоже работает, но уже на пенсии. Старшая сестра у меня учитель по образованию, средняя сестра у меня живет в Киеве, она душой все время с нами, мы ее как можем поддерживаем. Ждем, ждем окончания войны, ждем мира, чтобы мы все встретились. Нӕ телеуынынады коллектив дӕр арфӕ кӕны юбилярӕн, нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ноджыдӕр бирӕ цӕрӕнбонтӕ. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ауадзынмӕ не мбӕстӕгтӕ ӕмхуызон хъуыдыйыл хӕст не сты. Ахӕм хъуыды ис паддзахадон ансамбль «Симд-ы концерт ауадзыны фӕдыл дӕр, фӕлӕ ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дзы цы финансон фӕрӕзтӕ райсой, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Концерты хӕдразмӕ паддзахадон кафт ӕмӕ зарды ансамбль «Симдӕн» генералон репетици уагъд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Райсом 8 октябры изӕры 7 сахатыл ацы сценӕмӕ аивадуарзджыты размӕ рахиздзысты ансамблы артисттӕ ӕмӕ фенын кӕндзысты ирон кафты аивдзинад ӕмӕ кавказаг адӕмты кӕфтытӕ. Новый номер мы сейчас пока не добавили, но четыре номера у нас в процессе, и совсем скоро у нас программа пополнится новыми номерами. Концерттӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы фӕзынд ныхдуртӕ. Республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ растыл нӕ нымайынц сӕ ауадзын. Фӕлӕ ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ куыстӕн ӕрлӕууӕн нӕй. Концертӕн ис хӕрзаудӕн нысаниуӕг. Билеттӕй цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уа, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ бархионтӕн. Мы обязаны просто делать свою работу. Мы не можем не давать концерты, но это концерты не для праздников, а в нашем случае это благотворительный концерт для того, чтобы мы могли и свою работу выполнить, и не обходить стороной все события, которые сейчас происходят в мире, особенно с нашими ребятами. Симды коллективӕн ма разӕй ис гастролтӕ дӕр. 15 ноябры уыдон сӕ концертон программӕимӕ балцы ацӕудзысты Краснодармӕ. Программӕмӕ хаст ӕрцӕудзысты ног номыртӕ, сӕ бацӕттӕ кӕныныл цӕуы стыр куыст. Туда мы можем добавить лишь один номер, плюс один номер у нас есть, «Калинка лезгинка», который мы использовали в совместном концерте с ансамблем имени Михаила Годенко, вот, для того, чтобы русского зрителя тоже порадовать, уделив им внимание, так как мы подготовим номер, который им близок. Уӕрӕсейы Федерацийы горӕтты Симдӕн концерттӕ уагъд цӕуынц Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадӕн сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ дыварсон бадзырдты фӕлгӕтты ӕмӕ федералон паддзахадон культурон уагдон Росконцерты хайбавӕрдӕй. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд спорты сгуыхт дӕсны Гасситы Мураты призтӕ рамбулыны сӕраппонд регионалон турнир боксӕй. Ерысты хсӕз сыгъзӕрин майдан рамбылдтой Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ. Фыццаг бынӕттӕ бацахстой Коцты Андрей, Гуыцмӕзты Тамерлан, Гуыцмӕзты Руслан, Цхуырбаты Арсен, Джиоты Мурат ӕмӕ Гӕджиты Гурам. Уый тыххӕй хъусын кӕны боксы скъолайы директоры хӕдивӕг Кокойты Ирбег. Турниры ма хуыздӕр техникӕйы призӕй хорзӕхджын ӕрцыд Гӕджиты Гурам. Спортсменты бацӕттӕ кодтой Куымӕридтаты Родион, Тедеты Александр ӕмӕ Дзигойты Ацӕмӕз. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 12, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 13, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 12. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.